Kuya Boy guys para ipakita sa isang customer niya rito. Para hindi naloloko, ano? Yan o. Oh. Swiss G-Knife 3135. Swiss ang makina. Yan, Swiss ang makina guys oh. Ito yung Delta, ito yung Submariner. Rolex. Yan guys, Rolex yun. Swiss ang makina. Dami rito guys, pwede kayo mamili kung ano gusto nyo. Oh, pili na sir, yan pipili si sir. Hi, good morning sir, good morning po. Shout out po, shout out. Yun. Umalis eh. Umalis. Pumunta ron. Ayun, dami na pili na ni sir oh. Doon na naman siya mag-ano. Bumili ako ng ano, rechargeable, nagpa-brownout eh. Doon po sir. Oo, yung Magkano kuha nyo? Solar Oh, solar. 1.6. Oh, guys, so rechargeable. Kasama na yung ilaw ng kasama. Oo, may panel na rin to. Ayan, Kasama na yung panel niya. Oo, maganda mo yan. Magkano sir? 1.6? 1.6 oh. Oh, di ba? Ngayon sa ano, tag-init, kailangan talaga yan, sir. Brownout na eh. Brownout pa. Okay guys, namili na naman si sir. Uwi na ako. Thank you pa, ingat po kayo. Parking coach ko, nandun sa ano. Doon po sa dulo. Kasi ginagawa to. Oh. Floating yun eh. Floating. Ano eh? Oh. Ang buhay yung dugo ni... Oh. Nabubu. Oh. Bumata eh, oh. Boy, boy! Boy! Salo lang na. Oh, guys. Ah. Ayos yan ah, pang military no. Oh guys, andun na. Oh yun oh. Oh lucky oh. Galing guys oh. 500 lang. 500. Oo. Ay. Oh ba no? 500. Lucky oh. Oh, pwede ka magradyo parang sa military. Go ahead, go ahead ha! Go ahead, Go ahead daw. Kaibigan, gantong buod! Taga-buol. Go ahead oh. Go ahead, go ahead! Go ahead oh. Boy, shout out! Shout out kay Red Black! Matagal ka! Go ahead, go ahead! Malungkot, dito masaya! Si Papoy, masaya! Masaya oh. Okay no, 500. Oh, 500 oh. Wow. Oh guys, nandito yung kinakaskas na relo, yung Rado. Dumami na guys oh. Dumami. Pinipili ni sir. Oh, diba sir? Ang ganda. Magkano daw? Magkano daw po yan? 2.5. 2.5. Oh guys, 2.5 guys oh. Rado. Yan, mimili si sir guys para sa kanya daw. So 2.5, may 2.8 kanina. Michael Kors. Yan yung Michael Kors guys oh. Magkano yan kaya boy? 1.8 lang, Michael. 1.8 na lang. Nakapili na yata si sir guys, di pa nakapili. Pipili pa lang siya ng relo niya. Paano rayo? Yun oh. Hinahanap na. Go oh. Sinop sa akin ng taga Balikbayan ng Amerika. Sinop sa akin yan. Sinap sa'yo kay boy. Yun guys oh. Luminor Marina. Panerai guys na relo. Oo. Kitang kita yung loob guys oh. Magkano to kaya boy? 12. 12k guys na ano, ganda oh. Galing US to guys oh. Ano? Binigyan ka? Ano kuha ka na rin? Panerai. Oh guys, ganda to oh. Yo, bigyan mo Jo. Oh, yun. 12k guys. Oh. Dito na kayo guys, ganda oh. Eh boy, ganda niyan. 12k guys. Panerai na relo, 12k. Galing US pa yun guys, yan oh. Hi, hello po. Good morning. Wala nang do. Stopwatch guys na relo. Oh, iba oh, kitang-kita yung likod oh. Ayan,
Pili ka na dyan sir ng mga kulay, daming kulay oh. May orange, blue, green. Oh, nandyan na sa daming kulay guys. Pwede kang pumili dyan kung anong kulay gusto mo. Ba, ang dami. Sa mga rado guys, meron din dito Rolex, yan. Galing ng Mga Saudi. Invicta guys, nandito din. Seiko 5. U-boat na relo Ito Rolex guys, natin, meron mga din. Psycho 5 natin. Sir, pili na po. Magkano nga ba to? Magkano? 2.5. Yan guys, may napili na si sir guys, babayaran na niya. 2.5 guys. Anong relo yan sir? Anong relo to kuya boy? 2.5. Ayan, t-shirt. T-shirt ba yan? Ayan, 2.5 guys oh. Yung relo na t-shirt. Binayaran na guys, 2.5. Guys oh, binayaran na. Okay, thank you. Diba? Mambo kailangan yung pangbabae. Pagkalik ako. Yung kudrado, wala na diba? Maski mo. Ano pangalan? Winnie Gonzales. Sa Facebook yun. Facebook naman yun. Sinong profile doon? Anak ko. Anak mo mismo. Madali lang ba Wala ano? kami sticker. Wala pa nga eh. Guys, dito tayo ngayon kila Boss Joel. Saka itong ano, ng Carmen Plana. So, yun. Ayan guys, nandito pala. Nagpapahinga sila nag-BB. Oh. Ayan, di ba? Oh, yun oh. Oh, iba. Okay, dito tayo. Kanino to? Kay, ano? Sa'yo pa din? Itong 5. 2.5 guys, so. Bridgestone na ano, 2.5 lang. Yung guys, so, 2.5. Bridgestone. May carrier na to guys. Pag pupunta kayo ng palengke, pwede nyo gamitin to guys. Pwede ding bike to work tayo. Ito guys, so. Solar light to. Yan, solar. Oh, yan, solar guys. Solar to. Ayan ang tatak niya guys, so. Oh, yan. May solar panel siya dito sa likod guys. Sa mga gusto nito guys, sandaan na lang daw to, sabi ni Boss Joel. Yan ang tatak guys, so. 100. Namumove ba to? Yan guys, so. Diba? Pwedeng flashlight to guys, yan. Namumove siya. Oh guys, 100. Yan guys, 100 to. Dalawa siya. Dalawa na. Yan. Dalawang piraso, tig 100 po ang isa nito. Ayan, solar oh. Solar. Diba? Solar. May mga toys pa rin dito guys. Yan oh. Ang balot. Kwenta guys, dami oh. May ibang laruan guys yan, 50 pesos lang. Ito pa guys, tawag nito car stereo. Dito 100 guys sa car stereo. Ba? May lumang cam din dito guys, so. Joel, magkano? 100 din guys yan. 100. Ito pa guys, sapatos. Eh guys, so shoes. Diba? Magkano to? 800? 600 guys, shoes. Ang gaan. Oo. Yung guys, oh. 600 lang. Ganda to guys, na shoes, oh. Diba? 600 sa shoes, diba? Yan guys, electrical and lighting guys, so meron dito. Tatak nito guys, Omni.
power push button switch. Diba? $50 guys, oh.